United Nations Population Fund, UNFPA, hamutuk ho Ministériu Saúde, iha segunda ne'e, halo lansamentu ba fatin seguru ba sobrevivente, feto no labarik sira ne'ebé mai ho kondisaun violénsia bazeia ba jéneru, iha Sentru Saúde Internamentu Lospalos, munisípiu Lautém. Diretora Jerál Kuidadu Saúde Primária, Elizabeth Letomau, iha ámbitu lansamentu fatin seguru ne'e hateten, inaugurasaun fatin seguru ida-ne'e importante husi esforsu sira atu kontinua hametin kapasidade setór saúde, hodi responde no apoiu imediatu ba kazu violénsia bazeia ba jéneru iha Timor-Leste, liuliu iha munisípiu Lautém. Governu Timor-Leste, liuhusi Ministériu da Saúde, kontinua komprometidu atu responde ba prevene, kombate no halakon violénsia bazeia ba jéneru iha Timor-Leste, ho aprosimasaun multisetorál. Aleinde ida-ne'e, iha tinan 2022, Governu Timor-Leste mós, liuhusi Institutu Nasionál Saúde Públiku Timor-Leste, INSPTL, fó ona treinamentu ba iha pesoál saúde lubun boot ida, inklui mós pesoál saúde iha munisípiu ida-ne'e. Violénsia bazeia ba jéneru kontinua sai violénsia komún ba problema direitu umanu iha nasaun joven Timor-Leste. Prevalénsia violénsia kontra feto no labarik feto sira, tuir peskiza demográfika saúde Timor-Leste tinan 2016 nian, hatudu katak pursentu 38 husi feto sira ho idade tinan 15 to'o 49 sofre ona violénsia fíziku ka seksuál husi kedas bainhira sira sei tinan 15. Ita munisípiu Lautém tenke liafuan ida de'it ita hato'o katak lae ba violénsia. Labele tanba dehan ita iha fatin ne'e ona, depois sira di'ak, depois hetan violénsia bele haruka ba iha fatin ne'e. Mas di'ak liu ita hamutuk ho autoridade, parte igreja, ita hamutuk liafuan lae ba violénsia. Ne'e di'ak liu duké mai fali ne'e. Tanba bainhira ema hetan violénsia, nia tekanan psikolójika ne'e boot tebes ba iha ema ida-ne'e nia an. Mezmu nia hetan tratamentu, mas nia iha trauma ne'ebé mak rai hela ba iha nia an. Tanba ne'e, servisu maka'as, ita tenke hamutuk, servisu maka'as, tau liman hamutuk, para dehan lae ba violénsia iha munisípiu ida-ne'e. Tuir reprezentante interina UNFPA iha Timor-Leste, Doutora Domingas Bernardo, ho lansamentu fatin seguru violénsia bazeia ba jéneru, marka istória ida tanba esforsu koletivu sira, la'ós de'it ba ema ida ka rua de'it, maibé ba ita hotu-hotu nia responsabilidade. Violénsia bazeia ba jéneru iha Timor-Leste aas tebes, inklui munisípiu Lautém, tanba ne'e violénsia bazeia ba jéneru ne'e hanesan asuntu saúde públika, tanba ne'e papél Ministériu Saúde importante. UNFPA servisu hamutuk ho Ministériu Saúde, ho mós Institutu Nasionál Saúde Públika, ne'ebé mak halo treinamentu atu bele fornese apoiu tékniku hodi reforsa kapasidade dada tan sistema saúde, hodi asegura katak sobrevivente sira husi violénsia bazeia ba jéneru simu apoiu no asisténsia servisu saúde esensiál husi violénsia ne'ebé bazeia ba sobrevivente sira-nia nesesidade, no hakarak forma ida efetiva no koordenada, tuir matadalan internasionál ho mós nasionál. Iha fatin hanesan pontu fokál, fatin seguru Sentru Saúde Internamentu Lospalos, Doutora Ema do Rego Sarmento hateten, sente kontente tanba iha ona fatin própriu ba sira atu halo servisu. Uluk nanain ami agradese ba parseiru sira ne'ebé mak servisu ami utuk antes, ami servisu atende ba ita-nia sobrevivente sira husi 2014 to'o agora. Ami hetan formasaun husi ita-nia parseiru sira, primeiru husi ita-nia parseiru PRADET. Ne'e mak be fasilita ami sai ezaminadór. Ami tuir formasaun semana, kuaze fulan ida ami tuir formasaun ba atende ita-nia be kliente sira husi 2014, aí ami depois fó sertifikadu i ami hetan atendimentu iha ami-nia munisípiu. Depois de harii tiha ida-ne'e, ami agradese tanba bele atende ita-nia sobrevivente sira iha fatin ne'ebé mak seguru, hetan, no mós hetan fó tan treinamentu ba kolega sira ne'ebé mak antes ne'e seidauk tuir, sira hetan tan treinamentu. Kapasita tan sira ne'ebé ami ajuda malu iha parte ida-ne'e. To'o oras ne'e, UNFPA ho Ministériu Saúde estabelese ona fatin seguru hamutuk ualu iha territóriu Timor laran tomak. Lansamentu ida-ne'e hetan apoiu másimu husi PNTL Lautém, bombeirus no mós autoridade lokál sira.